Eich cynllun busnes ydy un o'r dogfennau pwysicaf yn eich busnes. Gallech edrych arno fel map ar gyfer eich busnes. Mae'n nodi lle rydych chi'n dymuno mynd, eich amcanion allweddol ar gyfer y 2 neu 2 blynedd nesaf. Mae'n dangos sut rydych chi'n bwriadu cyrraedd yno, y strategaethau rydych chi am ei defnyddio i gyflawni eich amcanion. Ac mae'n dangos i chi lle rydych chi, mwyn i chi fesur perfformiad a gwneud unrhyw newidiadau sy'n angenrheidiol mwyn cyflawni eich nodau. Dydy cynllun busnes ddim yn rhywbeth rydych chi'n ei wneud ac yna yn ei gadw mewn drôr. Mae'n ddogfen waith y gallwch chi gyfeirio ati a gwneud yn siŵr eich bod yn mynd i'r cyfeiriad cywir ac yn dilyn y llwybr iawn. Mae hefyd yn ffordd wych o roi syniad cyffredinol i bobl eraill am eich busnes a dangos sut rydych chi'n perfformio. Dyna pam fod banciau a buddsodwyr yn gofyn am gynllun busnes. Yn y fideo hwn, rwy'n mynd i roi syniad i chi am sut gallech chi baratoi'ch cynllun busnes a bydda fi'n mynd â chi drwy bob adran. Fodd bynnag, dylech chi wybod nad ydy'r cynllun yn cael ei ysgrifennu yn yr un drefn ar ddogfen derfynol yn aml iawn. Enghraifft, bod y crynodeb gweithredol yn ymddangos yn yr adran gyntaf, dyma'r darn olaf i gael ei ysgrifennu fel rheol, ar ôl gorffen popeth arall. Byddwn ni'n dod nôl at y crynodeb gweithredol ar ddiwedd y fideo. Yn yr adran gyntaf, byddwn ni'n edrych ar y cyflwyniad a'r adran golwg gyffredinol ar y cwmni. Bydd yn rhaid i chi gynnwys manylion sylfaenol eich busnes, enw eich busnes, cyfeiriad y wefan os oes gennych chi, a'ch manylion cyswllt. Dylech chi hefyd nodi eich statws cyfreithiol, a ydych chi'n gweithredu fel masnachwr unigol, partneriaeth neu gwmni cyfyngedig. Yn yr adran hon, bydd yn rhaid i chi hefyd esbonio beth ydych busnes, beth rydych chi'n gobeithio i gyflawni a sut rydych chi'n bwriadu mesur eich llwyddiant. Gwnewch yn siŵr eich bod yn disgrifio'r cynnyrch neu'r gwasanaeth rydych chi'n ei gynnig ac i bwy rydych chi'n ei werthu. Beth sy'n bwysig yma ydy canolbwyntio ar y manteision y bydd eich cwsmeriad yn ei cael o'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth, yn hytrach nad dim ond nodweddion yr hyn ydych busnes neu'r hyn mae'n ei wneud. Rydych chi hefyd am esbonio beth sy'n eich gwneud chi'n wahanol a beth sy'n tynnu sylw atoch chi o gymharu a'ch cystadleuwyr. Eich pwynt gwerthu unigryw ydy hyn. Mae llawer mwy o fanylion am sut mae canfod beth ydych pwynt gwerthu unigryw a beth ydy manteision eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth yn y modiwl ennill a chadw cwsmeriaid. Mae adran nesaf eich cynllun busnes yn ymwneud â marchnadoedd a chystadleuwyr. Dyma ble rydych chi'n dangos eich bod chi wedi gwneud gwaith ymchwil i'r marchnad ac yn deall amgylchedd lle rydych chi'n gweithio. Mae'n bosib y byddech chi'n dymuno cynnwys dadansoddiad PEST yma i ddangos pa ffactorau'r farchnad sy'n debygol o effeithio ar eich busnes, a dadansoddiad SWOT hefyd i ddangos beth sy'n bwysig eich busnes. Mae gwybodaeth am sut mae gwneud hyn ar gael yn y modiwl creu cynnyrch newydd, felly wna i ddim dweud dim byd mwy amdanyn nhw nawr. Mae'r rhan sylweddol o'r adran hon yn ymwneud â chlusnodi eich marchnad darged, dangos pwy ydych cwsmeriaid ac o ble maen nhw'n dod, a sut gallwch chi fodloni i anghenion. Mae mwy o fanylion am hyn yn y modiwl ennill a chadw cwsmeriaid, ond gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw meddwl mor agored â phosib mwyn i chi ddenu amrywiaeth o gwsmeriaid. Dylech hefyd ddadansoddi'r cystadleuwyr ac esbonio sut rydych chi'n bwriadu cystadlu yn y farchnad hon. Eich strategaeth gwerthu a marchnata fydd adran nesaf eich cynllun busnes. Mae'r adran hon yn canolbwyntio ar eich marchnad darged, ble mae eich cwsmeriaid a sut rydych chi'n bwriadu hyrwyddo'ch busnes a chyrraedd eich cwsmeriaid, gan gadw unrhyw wahaniaethau mewn cof. Byddwch hefyd am gynnwys manylion eich strategaeth brisio a rhagolygon gwerthu manwl. Byddwch yn benodol am beth rydych chi am ei gyflawni a chofiwch gynnwys amserlenni a chyllidebau. Mae'n bwysig eich bod chi'n esbonio sut byddwch chi'n cadw golwg ar y canlyniadau ac yn mesur eich perfformiad. A beth os na fyddwch chi'n gwerthu cymaint ag oeddech chi wedi gobeithio? Esboniwch beth rydych chi'n bwriadu wneud i leihau'r risg. Mae gweithrediadau yn adran bwysig yn eich cynllun busnes. Yn yr adran hon, byddwch chi'n esbonio sut rydych chi'n bwriadu rhedeg eich busnes. Mae'n cynnwys gwybodaeth am eich lleoliad, eich eiddo a'ch cyfarpar. Mae hefyd yn esbonio sut rydych chi'n bwriadu cynhyrchu, storio a danfon eich cynnyrch a'ch gwasanaethau. Dylech hefyd gynnwys gwybodaeth gyffredinol am eich cyflenwyr, eich agwedd a sut rydych chi'n delio nhw yn ogystal a'ch strategaethau dosbarthu. Dylech hefyd gynnwys gwybodaeth gyffredinol am eich cyflenwyr, eich agwedd a sut rydych chi'n delio nhw yn ogystal a'ch strategaethau dosbarthu.
Yn yr adran hon, byddwch chi hefyd yn cynnwys manylion am y staff rydych chi'n eu cyflogi, eich systemau a'ch gweithdrefnau a pha cymorth technoleg gwybodaeth sydd gennych chi. Gallech hefyd gynnwys gwybodaeth benodol am iechyd a diogelwch, cydraddoldeb ac amrywiaeth, rheoli ansawdd a nodi unrhyw ofynion cydymffurfio cyfreithiol os ydy hynny'n berthnasol. Mae hefyd yn ddefnyddiol amlinellu'ch cynlluniau ar gyfer y dyfodol ac esbonio sut gall y ffordd mae'ch busnes yn gweithredu newid dros amser. Nawr rydyn ni'n dod at yr adran am wybodaeth ariannol. Dyma un o'r adrannau pwysicaf a'r un sy'n codi ofn braidd ar nifer o bobl. Mae gofyn eich cyfrifydd neu gynghorydd busnes eich helpu chi'n syniad da. Y nod ydy dangos bod gan y busnes ddigon o lif arian i dalu am eu costau a gwneud elw. Bydd yn rhaid i chi ddangos llif arian manwl o fis i fis am y flwyddyn gyntaf a datganiad elw a cholled ar gyfer yr ail a drydydd flwyddyn. Gwnewch yn siŵr bod eich rhagamcanion gwerthu a'r treiliau rydych chi'n rhagweld mor realistig a phosib. Unwaith eto, mae'n ddefnyddiol cynnwys eich cynlluniau wrth gefn. Y sefyllfa, beth os? Beth os ydych chi'n gwerthu mwy na'r disgwyl? Sut mae hynny'n effeithio ar y ffigurau? A beth os ydych chi'n gwerthu llai na'r disgwyl? Beth sy'n digwydd wedyn? Atodiad ydy'r adran olaf. Yn yr adran hon, byddwch chi'n cynnwys yr holl ddogfennau a thystoliaeth i gefnogi eich cynllun busnes. Gall hyn fod yn wybodaeth ymchwil marchnad, unrhyw lythyrau rydych chi wedi cael gan ddarpar cwsmeriaid neu archebion pendant rydych chi wedi derbyn yn barod. Gallech gynnwys gurdawon neu enghreifftiau o waith blaenorol, rhestrau prisiau, dogfennau cyfreithiol, polisïau a gweithdrefnau, manyleb y swydd a'r person, a CVs ar gyfer aelodau allweddol eich tîm ac enghreifftiau o ddewnyddiau hyrwyddo a marchnata. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n croesgyfeirio'r wybodaeth hon at yr adran briodol. Dydych chi ddim am ei bobl ddrysu, nac ydych chi. Felly dyna'r holl wybodaeth. Nawr ydych chi mewn sefyllfa i baratoi'r crynodeb gweithredol. Cyflwynwch y wybodaeth yn glir a byddwch yn gryno ac yn berthnasol. Dylai roi golwg gyffredinol i chi ar eich busnes a chynnwys pwyntiau pwysicaf eich cynllun busnes. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gadarnhaol. Wedi'r cyfan, rydych chi am wneud argraff ar bobl a dwy'n perswad arnyn nhw. Gall fod yn ddefnyddiol iawn i addasu'r adran hon ar gyfer eich cynulleidfa. Enghraifft, os ydych chi'n cyflwyno'r cynllun busnes eich banc i sicrhau benthyciad, dylai'r crynodeb gweithredol ganolbwyntio ar ba mor bwysig ydy'r benthyciad i chi a sut bydd yn helpu eich busnes i lwyddo. Pan fyddwch chi wedi gorffen eich crynodeb gweithredol, byddwch wedi cwblhau eich cynllun busnes. Gwnewch yn siŵr eich bod yn ei ddefnyddio, yn ei ddiweddaru a'i fod ar gael mewn fformat y gall pawb yn y busnes ei ddefnyddio. Wedi'r cyfan, mae'n ddefnyddiol iawn fel map ar gyfer eich busnes.